Assalamu alaikum báiyain ókkol. Aijja ekkán bicí ocántir hóbor hoó zar, ki buli hoilé, ziyán niki añára ekkán añárar holiza buli hoilé hoó na Ruáingalla, dhathar kaáthi diya, yáni. Te añár uggwá fúañijja fua bicí best friend, onorá best hoilé faribá. Añár fúañti mani báiyottún aró bicí, endilla uggwá báiyor ki dhatha añzi giyói. Onorá dekór ere screen or mazé dhatha ennán eriya. Hás gorí G Block or kemp uanor dhatha ennán. Toi onorá zodi honikka faiyó dé óile ar honikka zodi nigiyó dé óile, dhatha gán zodi ere di faijjó dé óile añáráre becá bicí bála óibo. Toi onorá faiyó dé óile diba keéngorí, ere uggwá screen or mazé nombor dahá zar, nombor ibár mazé contact gorí faribá. Ar sórasóri tuáñrattú zodi nombor ibálla cúcca lager óile, onorá video ibár sodde pecor ID ttú dhúkiyóre añár pecor ttú direct WhatsApp nombor ttúno ki gorí faribá, zugazug gorí faribá. Karon óilde nombor ibát call dile zendilla, ar dile endilla ítalla. Toi arekkán hotá óilde, e dhatha ennán añzi giyé dé óilde bicí bad din lóti hontú kemp uanor ziyán soilde de office asé, SIM card or office asé, enti. Toi assalamu alaikum báiyain ókkol, bála tákiba, onorá zodi faiyó dé óile ekká send gorí dibolla kucíc goríba.